Assalamualaikum Ustaz. Nabi SAW bersabda, yang doa itu adalah ibadat. Betul. Hadis sahih. Ad-du'a'u huwal ibadah. Doa itu adalah ibadat. Kenapa ibadat doa kurang ditekankan kepentingannya dalam masyarakat kita? Ya Ustaz, sedangkan berdoa itu adalah ibadat yang sangatlah mudah dilakukan pada bila-bila masa. Okey, Ustaz setuju? Malah bila dilihat dari sudut lain, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Semua kita tahu maknanya, hanya pada Engkau kami beribadat dan hanya kepada Engkau kami berdoa atau memohon pertolongan. Ustaz, ungkapan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hanya kepada Engkau kami beribadat dan hanya kepada Engkau kami berdoa atau memohon. Bukankah itu membawa makna doa itu lain, ibadat itu lain? Na'budu, nasta'in. Bukankah nasta'in itu bukan ibadat? Sebab disebut berasingan. Kesimpulan macam itu salah. Malah sebaliknya. Berdoalah ibadat yang paling mustahak. Macam mana Ustaz boleh dapat kesimpulan begitu? Nah, di sinilah perlunya kita kepada kaedah bahasa Arab. Ilmu balaghah, ilmu mantik. Perlu grammar bahasa Arab. Sebab ada peruntukan dalam bahasa Arab. Apabila sesuatu yang menyambung itu bahagian daripada yang disambung, A dan B, sedangkan B itu bahagian dari A, ia tidak membawa makna A dan B itu berbeza. Tidak. Dalam bahasa Arab disebut apabila yang menyambung itu adalah bahagian daripada yang disambung, A dan B. Bila B itu bahagian daripada A, bukan membawa makna ia dua yang berbeza, tapi malah dia menyatakan, menunjukkan B lah bahagian A yang paling mustahak. B lah bahagian A yang paling penting. Ustaz buat contoh. Firman Allah, Hafizu ala salawati was salatil wusta. Peliharalah salatmu dan salat yang di tengah. Nabi ditanya, ya Rasulullah, Mahiyya salatul wusta, apakah salat yang di tengah itu? Setelah kita disuruh memelihara semua salat, kemudian salat tengah. Kata Nabi, salatul asri, salat asar. Betul tak salat asar adalah salah satu daripada salat yang 5? Itu sebabnya bila mau diterjemahkan, peliharalah salatmu. Peliharalah semua salatmu. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, dan asar. Itu terjemahannya. Karena Nabi yang terjemahkan, salat yang di tengah itu salat asar. Betul tak salat asar adalah salah satu daripada 5 salat? Ia tidak bermakna asar itu bukan salat yang 5. Penyambungan seperti ini menunjukkan dialah yang paling penting. Ustaz buat contoh lain. Tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Dah masuk waktu asar.
turunlah di malam Lailatul Qadar malaikat-malaikat dan roh. Roh dalam Al-Quran ada dua makna. Roh dengan makna nyawa. Yas'alunaka 'anir roh, ayat 85 dari surat Al-Isra. Itu roh. Roh juga membawa makna malaikat Jibril. Kata Nabi, maksud ayat, turunlah di malam Lailatul Qadar malaikat-malaikat dan Jibril. Dan Jibril betul tak sebahagian daripada malaikat-malaikat? Disebut Jibril menunjukkan dari kalangan malaikat itu Jibril lah yang menjadi penghulunya, yang paling penting. Nah, kita sampai kepada pertanyaan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau saja kami beribadat dan hanya kepada Engkau kami berdoa, kami memohon. Ia tidak membawa makna berdoa itu bukan ibadat. Tapi dia disebut setelah beribadat dan kami hanya kepada Engkau berdoa, menunjukkan doa adalah jenis ibadat yang paling utama. Sebabnya sebagaimana yang ditanya tadi, mengapa orang-orang kita kurang banyak berdoa kepada Allah, terutama sekali pada sepertiga akhir malam. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, kata Nabi, Allah turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam. Lalu Allah berfirman, "Hei hamba-hambaku yang punya hajat, mohonlah kepadaku. Niscaya aku kabulkan hajat-hajatmu. Berdoalah kepadaku. Niscaya aku terima doa-doa kamu." Itu kata Nabi setiap malam. Itu sebabnya kata para ulama, salat fardu yang 5 ini yang memanggil kita itu adalah wakilnya Allah yang disebut dengan azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Untuk salat yang 5, Zuhur, Asar, Maghrib, Isya, Subuh. Tapi untuk salat tahajud, witir, salat malam, Allah sendiri yang panggil. Allah sendiri yang offer. Orang-orang yang banyak berdosa, tak mau ke kamu memohon ampun padaku ketika ini? Jika kamu mohon ampun, akan kuampunkan dosamu. Hamba-hambaku yang punya hajat, tak mau ke meminta sesuatu padaku pada saat ini, supaya aku kabulkan hajatmu? Allah sendiri yang offer. Itu sebabnya kata Nabi, tidak ada puasa yang lebih afdal dari puasa Ramadan kecuali puasa Muharram. Itu hebatnya puasa Muharram ini. Dan tidak ada salat yang paling afdal setelah salat fardu kecuali salat malam. Okey, kita tambah, rupanya ada satu lagi pertanyaan. Assalamualaikum Ustaz, sekiranya kita beribadat tetapi semasa beribadat terdetik riak di hati, kemudian kita istighfar pada Allah, bagaimana ibadat saya itu Ustaz? InsyaAllah Allah terima. InsyaAllah Allah terima. Sebab pada satu hari Abu Hurairah pernah jumpa Rasulullah. Apa kata Abu Hurairah? Mengadu. Ya Rasulullah, saya salat di masjid. Macam biasa, karena engkau. Begitu selesai salat, ada orang yang datang kepadaku, lalu menyanjung aku, memuji aku. Ya Abu Hurairah, hebatnya salatmu, khusyuknya engkau, tertibnya engkau dalam salat. Ya Rasulullah, terus terang saja, begitu mendapat pujian dan sanjungan, hati saya gembira. Abu Hurairah datang pada Nabi, nak bertanya, terdetik hati gembira itu karena pujian orang itu riak tak ya Rasulullah?
Coba dengar apa jawaban Nabi. Allahu Akbar. Jawaban Nabi berbeza dengan jawaban setengah-setengah ustaz kita. Ustaz tidak sebut semua ya, setengah ustaz kita. Ulang balik. Tak sah salatmu. Tak sempurna kamu. Ulang balik salatmu. Rasulullah tidak. Apa jawaban Nabi? Dengan lemah lembut. Ya Abu Hurairah, itu busyra bagimu di dunia ini sebelum di akhirat. Faham makna busyra? Busyra itu adalah satu berita gembira daripada Allah untukmu di dunia lagi. Sebelum ganjaran kau terima nanti di akhirat. Lihat, approach Rasulullah macam itu. Selalu memberi harapan pada seseorang, bukan dengan menyalah-nyalahkan. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini, minta maaf, ada satu lagi, kita penuhi. Sebab semalam kita ada belajar, Innallaha witrun yuhibbul witr. Allah itu ganjil dan Allah suka kepada yang ganjil-ganjil. Oleh sebab itu, sudah 2 kita penuhi. Ini yang ketiga. Kita anggap ini yang terakhirlah. Assalamualaikum Ustaz. Bagaimana patut kita jawab untuk orang yang melakukan ibadah am seperti mendirikan pusat tahfiz atau masjid tetapi tidak menunaikan zakat? Katanya ibadat-ibadat am itu dapat menampung kekurangannya dalam ibadat khas. Soalannya, adakah menutup aurat dikira sebagai ibadat khas atau ibadat am? Itu soalan kedua. Rupanya ada 2. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ibadat sebagaimana kita ketahui ada am, ada khas. Kalau dia membina masjid, kalau dia membina rumah anak yatim atau markas tahfiz, itu ibadat am. Sesuai dengan keperluan. Tapi pada masa yang sama dia tidak mengeluarkan zakat. Pada masa yang sama dia tidak mengeluarkan zakat. Hadirin dan hadirat, macam Ustaz jawab beberapa hari yang lalu. Di akhirat nanti kan amalnya akan ditimbang. Amalnya akan ditimbang. Sebagaimana dalam surat Al-Qari'ah, fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatir radiyah. Kita tak boleh katakan, markas tahfiz yang dia bina, rumah masjid yang dia bina tak akan diterima oleh Allah karena dia tak keluarkan zakat. Tak boleh. Ini kerja Allah. Ini kerja Allah. Cuma nasib-nasib dia nanti mana yang lebih berat. Amal baiknya dia akan masuk syurga. Bila ternyata amal jahat yang lebih banyak, dia akan masuk neraka. Wallahu a'lam. Jangan kata usahanya membina masjid dan sebagainya itu tidak ada atau sia-sia belaka. Cuma kita tak nafikan. Di antara ibadat am dengan ibadat khas, ibadat khas mesti diutamakan sepatutnya. Salat, puasa, zakat, itu ibadat khas. Ibadat am mungkin sifatnya fardu kifayah. Kalau dia tak mampu, umpamanya orang lain yang akan buat. Okey. Yang kedua, adakah menutup aurat dikira sebagai ibadat khas atau ibadat am? Bagi Ustaz, dia adalah ibadat am. Ibadat juga, tapi ibadat am. Sebab Nabi SAW hanya menyebut tutup aurat. Wanita seluruh tubuhnya kecuali muka dan tangan. Apa patternnya, apa fashionnya, boleh.
ndak pakai long dress ke, ndak pakai baju kurung ke, ndak memakai kot ke, ndak memakai Ustaz, ndak memakai abaya ke. Coba tengok macam mana pakaian orang Arab Saudi. Beza tak dengan orang Iran? Beza tak dengan orang Sudan? Beza tak dengan orang Mauritania? Beza tak dengan muslimat India? Berbeza tak dengan pakaian muslimat Pakistan? Beza? Cuma ketentuan dari Nabi tutup aurat. Macam mana patternnya, terserah kamu. Itu sebabnya Ustaz lebih cenderung kepada ibadat am. Tetap berdosa apabila dia tidak menutup sepenuhnya sebagaimana yang dikehendaki oleh syarak, atau tutup juga semuanya kecuali muka dan tangan, tapi jarang-jarang, tetapi sempit, nampak body. Semua itu tidak memenuhi syarat yang telah ditetapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Minta maaf, kita terpaksa berhenti sampai di sini dulu sebab sudah kedengaran azan 1 minit yang lalu. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.